saluton mia caro amico, kiel fartas, saluton el tuta mundo mia caro amico. Hodiaŭ la sfero estas la sabato mia caro amico, vespere mia caro amico. Nun mi estas en la Langsa ĉefe urbo en mia provincio Aceh. Estas la tre la sama domo mia caro amico. Imagu mia caro, la arkitekto mia caro amico estas ni la sama la norda domoj Aceh kaj la banda Aceh domoj kaj la granda Aceh domoj kaj la mlabuh domoj ni la sama mia caro amico. Do ĉu vi konas mia caro amico? Tie estas la tre plej bela mia caro amico, tre plej bona domo mia caro amico. Estas tre plej belulo domo la tamundo mia caro amico. Estas la domo estas Langsa ĉefe urbo en Aceh mia caro amico. Imagu mia caro amico, kota Langsa, ĉefe urbo Langsa mia caro estas tre plej bona mia caro amico. Estas la tre plej multa popolo en mia Aceh urbo, fenu en mia Langsa urbo kaj la vidi kaj la havas la bela foton kaj la bela bildon mia caro amico. Kaj la Langsa estas tre plej bela, kaj la Langsa estas la tre plej bona la panoramo, kaj la arkitekturo, kaj la rivero, kaj la multa le plej bona mia caro amico. Do vi estas interesas kaj estas ŝatas, volas vidi la tre plej bela domoj en la mundo, bonvolu venu mia lando mia caro amico, Indonezio lando ĉefe urbo Banda Aceho, la urbo estas Langsa mia caro amico. Ne forgesas venu mia lando mia caro amico kaj ne forgesu subskribos mia kanalo mia caro amico kaj mi tre ŝatas kaj mi tre bezonas via helpon por subskribis mia kanalo. Dankon por vidi mian filmon mia caro amico. Ĝis la revido. Ĝis.